Horas samanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami. Na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota di pertangyangan songoni nang di parmingguon si ganup minggu. Di video nang patol hasanami matu hita pikiran nami. Na mungkin boy mangurupi hita di jamita pertangyangan i managabe epistel di hari Minggu tanggal 21 Juli 2024 jala turpukta ima natar surat di Evangelium Markus di bindu onom mamukasian ayat 30 sahat ro di ayat 34 songonom madidok disiu jahama di hita dungi marpungu maaka aposteli tujolo ni Jesus di pabuama tu ibana sasude na niula jala na niajarhon nasida. Gabi dok ibana matu nasida sumurut mahamu tukan nasuhian pahosahon sautik. Ai torop do halak marlaoro tu nasida gari mangan gari sadihari. Dungi borhat manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Jadi torop do marnida jala mananda nasida naborhati gabisian darat ma marlujung nasida sian saluhut akahutai pajolohon tusi asa dinatar darat Jesus di ida ma punguan na boloni gabe asi marohana midana sida ai songon biri-biru nasida naso marparmahan gabe godang ma di podahon tu nasida ima sahna amang inang duktakas hujahami turpuhon di pikiran nami na hobar tu turpuhon nanaing patol hason na tu hita na parjolu asalam takas di hita di perdalanan ningolu siganopari nunga diajar tu hita adong madua narumikot ridok mai di bahasa Indonesia kebutuhan primer dan sekunder. Molo dihita nu ngatakasi ima si panganon ni pardagingon narikot waka pardagingon jabu si panganon si inumon inganan baju nu ngatakas ima kebutuhan utama narumikot di ngoluni jolma. Napa duahon adong ma muse dihita natagoari toktong si panganon ni partodion. Jala jok do dok molo dung manangihon hatani debatahita nunga mangan hami di si panganon ni partodion. Sonari nang mangan mahami di si panganon di perdagingon nami. Jadi dia do rumikoton. Memang di bahasa Indonesia dong didok primer dan sekunder na parjolo dohot na mendukung. Alai molo dingolu siganu pari di bahasa Batak dia do na rumikot si panganon ni partodion dohot si panganon ni perdagingon. Dia do na parjolo perdagingon do manang partodion. Sasitongna ikot dos doi seimbang. Boy do parjolo narikot di perdagingon mangihutusi muse di partodion boido parjolo narikot di partodion baru muse narikot tusi tu perdagingon alai dang boi timpang ikos seimbang doon rupani di pardalanan ningolu siganu pari di turpuk tahun tabereng torop jolma dihutai mangihutot Jesus di naungluja tuhatta Jesus marbarita nauli jala kasisianipe nunga di patol has nasida na ilohon nasida gabe naing sumurut nasida tu nasuhi laho mangalap gogo alai di dok di turpuk taon di dapoton na toropido nasida ahado motivasi nasida mandapoto tu hatta Jesus narikot di partodio do manang narikot di pardagingon dan apola takas taboto alai boy do tadok na duai ido na diluli nasida. Adong doi na mga lului di pardagingon, adong doi na mga lului di partodion. Alai narumikot ingotota nunga mauwas nasida di akapoda jala nunga mauwas nasida tong nang akka di sipanganon songonima perdalanan ningolu nasida
mangihuto Jesus ala di boto nasida boy doi dapot nasida naduai di bagasan Jesus. Adong na berpikir tu si panganon, adong na berpikir tu partodion. Dak pola dohonot tadi nagumodang do nasida mangalului di pardagingon, manang nagumodang mangalului di partodion alai di topot nasida do Jesus. Jala diturpuk tahun asima rohani Jesus mernida nasida rupani. Dinaung luja marbarita nauli alai di bereng ma antusias ni natoropi jala asima rohana ala hira somar parmahan nasida. Molo somar parmahan lilu ma. Molo somar parmahan tang bedi boto tu dia si dalananna. Molo somar parmahan tinggal ma lungun-lungunan. Jala dang di boto ahana patut siula hononna. Jala molo somar parmahan dang dapotan hanguluan. Alani do macari koddo parmahani marmahani nasida. Asima rohani tu hatta Yesus ni dok diturpuk tahun. Gabe godang ma di podahon tu nasida. Molo di podahon Tuhan Yesus berarti taringot tu harajaon ni debata mai ima si panganon ni partodion. Namang ihuk manusia non diturpuk tahun di lehom ma si panganon ni pardagingon. Alai rikot ingotota diturpuk tahun butong mana sida di lehot tu hatta ima di si panganon ni partodio diajari mana sida taringot tu harajaon ni debata. Atong dia masih buanota di jamita. Si buanota na parjulu. Said idoklo parjolo malului hamu harajaon ni debata dungi tambahonon nama Tuhan waka odeng. Jadi nungata boto prioritas di ngolu. Rikot do nakin na didohani primer kebutuhan primer mangan minum jabu do lanasi ngalai parjolo mulai dok rumikot do narikot di partodion. Alai seimbang mai talului mana rikot di partodion si panganon di partodiota dohot si panganon ni pardagingota. Unang adok timpang alai seimbang. Napa dua hod diterpuk tahun tiruot tama Tuhan Yesus Kristus. Godang do kesibukata, godang do ulauta. Alai unang orom dirim mangulahon asini roha. Ala sipata dina mangulahon asini rohaido tambah gogo dihita. Ido harorowan ni gogo dihita. Pelayanan akan melahirkan kekuatan baru, menyegarkan. Rikot do istirahat. Alai unang orom manang unang sudato marasini roha alani akasudi halo jaun ni pamatang. Ikon toktong marasini roha. Namang ihut muse unang songon natorofi hita somar parmahan. Nungatakas Jesus do parmahan na denggan de hita. Debatado na marmahani hita. Atong pos marhata. Dang ditadiko kita somar parmahan. Alai di parmahan do hita marhitetor di perbadia. Namar lapatan di parade do narikot di ngoluta. Napa duahon dah kolat hita HP mandalani ngolu. Napa tuluhon takas do HP tujuan akhir tu hita di pardalanata. Dang begabe boi sesat manang lilu hita. Ala nunga di parmaha kita ikon sahak rohita di ujung ni hangoluan nagok. Ima haluaon nagok, ima hasonangan nagok, rap dohot tu hatta Jesus. Atong posmar hatta debatado na marmahan hita. Dang tadi konon ni Tuhan Yesus Kristus hita, satok kipe somar parmahan. Asido rohana di hita, lehonon na narikot di ngoluta. Alai unang lupa hita songon tu hatta parasi rohai, parasi roha mahita. Songon tu hatta na ulu marmahani marmahani mahita maradopon nang akka si parmahanota. Gok mahita asini roha marhite parange pabahenata di ngolu sigano pari marnida akka na membutuhkan manang na sohira marparmahan. Tarjou marohatta tong laho pauliulihon dohot mangalehon puda mangalehon si panganon, mangalehon narikot, di ngulu ni halak na asing.
Ima huida hami di turpuk taon asalam tekas taida nunga di parmahani hita atong di bagasan sonang lasni roha mahita mandala ningolu. Sebab dengan Tuhan sebagai gembala, tujuan akhir kita sudah pasti kehidupan kekal. Kita tidak akan tersesat, makanan akan cukup, kehidupan akan damai, tenang, sebab ada yang menggembalakan kita. Bukan berarti berkelimpahan, bukan berarti berlebih, tetapi kita memiliki semuanya itu dengan rasa cukup, dengan rasa syukur kepada Tuhan yang menuntun menggembalakan kita sampai pada akhir kehidupan kita.